Maciu wase 15. Sa qai lako mai vei Jisu ko ira na vunivola kei ira na Farisi mai Jerusalemi, ka kaya, A cava sa talaidredre kina ko ira na nomu tisaipeli ki na nodra ivakavuvuli na qase? Ira sa kana, ka sa sega mada ni vuluvulu. A sa vosa ko koya ka kaya vei ira, A cava dou sa talaidredre tale ga kina ki na vunau ni Kalou ena nomudou ivakavuvuli? Ni sa vakarota na Kalou ka kaya, Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Ia ko koya sa vosa vakacacataka na tamana se na tinana, me sa vakamatei. Ia dou sa kaya, O koya yadua ena kaya vei tamana se tinana, Sa vakatabui me nona na Kalou na noqu ka sa yaga vei iko, me sa qai sega ni vakarokoroko vei tamana se tinana. Ia dou sa vakawaletaka na vunau ni Kalou ena nomudou ivakavuvuli. A dau veivakaisini koi kemudou, sa tukuni kemudou vakavinaka e liu ko Aisea, ni sa kaya, O ira na tamata oqo era sa vakarokorokotaki au ena gusudra, ia na yalodra sa yawa tani vei au. A sa sega ni yaga na nodra masuti au, ni ra sa vakatavuvulitaka na vunau ni tamata me ivakavuvuli. A sa kacivi ira na lewe vuqa, ka kaya vei ira, Dou rogoca, ka vakasama. A ka sa curu ki na gusuna sa sega ni vakadukadukalitaka na tamata. Ia na ka ga sa lako mai na gusuna, sa i koya ga sa vakadukadukalitaka na tamata. Sa qai lako mai ko ira na nona tisaipeli, ka kaya vua, O ni sa kila beka era sa lomaca na Farisi, ni ra sa rogoca na vosa ko ya? A sa vosa ko koya, ka kaya, A kau vakadua ga e sega ni tea ko Tamaqu vakalomalagi, ena cavu laivi. Dou laivi ira ga, era sa mataboko, a ra sa tuberi ira na mataboko. Ia kevaka e tubera na mataboko na mataboko, e rau na sikalutu ruarua ki na ikeli. Sa qai vosa ko Pita, ka kaya vua, Mo ni tukuna mai vei keitou na vosa vakatautauvata oqo. A sa kaya ko Jisu, Oi kemudou tale ga, dou sa sega li ni kila rawa? Dou sa sega beka ni kila, na ka kece ga sa curu ki na gusu sa lutu ki na kete, a sa biu yani ki na ibenubenu? Ia na veika sa curu mai na gusu sa lako dina mai na yalo. A veika ga oqo sa vakadukadukalitaka na tamata. Ni sa curu yani mai na yalo na nanuma ca, na daulaba, na dauyalewa, na daudara, na daubutako, na veibeitaki vakailasu, na vosa vakacaca. A veika ga oqo sa vakadukadukalitaka na tamata. Ia ka sega ni vakadukadukalitaka na tamata ni sa kana ka sega mada ni vuluvulu. Sa qai lako tani ko Jisu, ka lako ki na veiyasana i Taia kei Saitoni. Ka raica, sa dua na yalewa ni Kenani sa lako mai na yasana ko ya, a sa tagi vua, ka kaya, Ni lomani au mai na Turaga, na Luve i Tevita. Na luvequ yalewa sa rarawa vakalevu, ni sa curumi koya e dua na tevoro. A sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko koya. A ra sa lako mai na nona tisaipeli ka masuti koya, ka kaya, Vakatalai koya tani, ni sa mai tagi muri keda tiko ga. A sa vosa ko koya, ka kaya, Au sa sega ni talai vei ira na tani, vei ira ga na sipi ni mataqali i Isireli era yali tu. Sa qai lako mai na yalewa, ka cuva vua, ka kaya, Kemuni na Turaga, ni vukei au mai. A sa vosa ko koya ka kaya, Sa sega ni vinaka me kau na kedra na gone, ka me biu vei ira na kuli. A sa kaya na yalewa, E dina ga na Turaga. Ia ko ira na kuli era kania na meme ni kakana sa lutu mai na tepeli ni nodra turaga. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya vua, Yalewa, sa levu na nomu vakabauta. Me yaco vei iko me vaka na ka ko sa vinakata. A sa bula na luvena yalewa ena tiki ni siga ko ya. A sa lako tani mai kea ko Jisu, ka lako voleka ki na wasawasa ko Kalili. A sa cabe ki na ulunivanua, ka tiko sobu kina. A ra sa lewe vuqa sara sa lako mai vua. Era sa kauta mai na lokiloki, na mataboko, na galu, na gera, ka lewe vuqa tale. A ra sa kotori ira sobu ki na yava i Jisu, a sa vakabulai ira ko koya. A ra sa kurabui kina ko ira na lewe vuqa, ni ra sa raica sa vosa rawa na galu, sa bula na gera, sa lako rawa na lokiloki, a sa rai rawa na mataboko. A ra sa vakacaucautaka na Kalou i Isireli. Sa qai kacivi ira mai na nona tisaipeli ko Jisu ka kaya, Au sa lomani ira na lewe vuqa. Sa qai bogi tolu era sa tiko ga vei au. A sa sega na ka me ra kania. Ia kau sa sega ni via vakatalai ira yani, ni ra sa sega ni kana, de ra malumalumu e gaunisala. A sa kaya vua ko ira na nona tisaipeli, Eda na rawata mai vei na madrai e lekutu, me ra mamau kina ko ira na lewe vuqa oqo? A sa kaya vei ira ko Jisu, E vica na ibuli madrai sa tu vei kemudou? A ra sa kaya, E vitu, ka so na ika lalai. A sa vosa ko koya vei ira na lewe vuqa me ra tiko sobu e na qele. A sa taura ko koya na ibuli madrai e vitu kei na ika, a sa vakavinavinaka, a sa dovia, a sa solia vei ira na nona tisaipeli. Ia ko ira na tisaipeli era solia vei ira na lewe vuqa. A ra sa kana kece ga, a ra sa mamau. A ra sa tomika vata na vo ni ka sa dovi, ka sa vitu na sova sa sinai kina. Ia ko ira sa kana era sa lewe 4000 na tagane. Ia ko ira na yalewa kei na gone era sa sega ni wili. A sa talai ira yani na lewe vuqa ko koya. A sa qai vodoka na waqa, a sa tadu ki na yasayasa vakaMakitala. Wase 16. Sa qai lako mai ko ira na Farisi kei ira na itokani setoki, me ra vakatovolei koya. A ra sa masuta me vakatakila vei ira e dua na ivakatakilakila mai lomalagi. A sa vosa ko koya ka kaya vei ira, Ni sa yakavi, dou sa kaya, E na siga vinaka, ni sa damudamu na lomalagi. Ia e na mataka, E na siga ca edaidai, ni sa damudamu ka loloa na lomalagi. Oi kemudou na dauveivakaisini, dou sa kila rawa na mata ni lomalagi. Ia dou sega beka ni kila rawa na veivakatakilakila ni gauna oqo? A itabatamata ca ka dauyalewa! Sa dau vakasaqara e dua na ivakatakilakila, ka na sega ni soli kina e dua na ivakatakilakila, a ivakatakilakila ga i Jona na parofita. A sa qai laivi ira ko koya, ka lako yani. Ia ni sa tadu ko ira na nona tisaipeli ki tai kadua, era sa guilecava me kauta na madrai. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, Dou raica ka qarauni kemudou mai na nodra leveni na Farisi kei na itokani setoki. A ra sa veivosakitaka vakai ira, ka kaya, Sa ka beka ni da sega ni kauta mai na madrai? Ia ni sa kila ko Jisu, sa kaya vei ira, Oi kemudou sa lailai na nomudou vakabauta. E na cava dou sa veinanuyaka kina e na lomamudou, ni dou sa sega ni kauta mai na madrai? Dou sa sega beka ni kila rawa mai, se nanuma na ibuli madrai e lima vei ira e lewe 5000? Ia ka vica na isu dou sa vakasinaita? Se na ibuli madrai e vitu vei ira na lewe 4000? Ia ka vica na sova dou a vakasinaita? E vakaevei ni dou sa sega ni kila rawa niu sa sega ni vosataka na madrai? Na nodra leveni ga na Farisi kei na itokani setoki, kau sa kaya mo dou qarauni kemudou mai kina. Era sa qai kila ni sa sega ni vosa ko koya me ra qarauni ira mai na leveni ni madrai, mai na nodra ivakatavuvuli ga na Farisi kei na itokani setoki. A sa tadu ko Jisu ki na yasayasa vaka-Sisaria Filipai. A sa tarogi ira na nona tisaipeli ka kaya, Era sa kaya na tamata se ko cei ko i au, na Luve ni tamata? A ra sa kaya e so, Ko Joni na dauveipapitaiso. Ia ka so, Ko Ilaija. Ia ka so tale, Ko Jeremaia, se dua tani na parofita. Sa qai kaya vei ira ko koya, Ia dou sa kaya se ko cei ko i au? Sa qai vosa ko Saimoni Pita ka kaya, Oi kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, O sa kalougata, Saimoni Pa-Jona, ni sa sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra, na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Au sa kaya tale ga vei iko, O iko ko Pita, ia e dela ni vatu oqo kau na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu. Ia ena sega ni rawata na matamata ni koro ni Etesi. Au na solia tale ga vei iko na idola ni matanitu vakalomalagi. Ia na ka kece ga ko na vauca e vuravura, ena vauci mai lomalagi. Ia na ka kece ga ko na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Sa qai vakarota vei ira na nona tisaipeli me ra kakua ni tukuna vua e dua ni sa i Jisu Karisito ko koya. Ena gauna koya sa vakatekivu kina o Jisu me vakatakilaki vei ira na nona tisaipeli ni sa kilikili kaya me lako ki Jerusalemi, ka vosota na ka e vuqa mai vei ira na qase, kei ira na bete levu, kei ira na vunivola, ka me vakamatei, ka me vakaturi cake tale mai ena ikatolu ni siga. Sa qai kauti koya ko Pita, ka vakatekivu me vunauca ka kaya, Me vakayawa vei kemuni na Turaga, na ka oqo ena sega sara ni yaco vei kemuni. A sa vuki ko koya ka kaya vei Pita, Lako tani ki dakuqu, Setani. Ko sa via vakatarabetaki au, ni ko sa sega ni vakananuma na ka ni Kalou, na ka ga ni tamata. Sa qai kaya vei ira na nona tisaipeli ko Jisu, Kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, ia me colata na nona kauveilatai ka muri au. Ia ko koya yadua sa via maroroya na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya yadua ena vakayalia na nona bula ena vukuqu, ena maroroya. Ia ka cava na kena yaga vua na tamata, Kevaka e rawati vuravura taucoko ka vakayalia na yalona? Se cava e na solia na tamata me isau ni yalona? Ni na lako mai na Luve ni tamata e na iukuuku nei Tamana, kei ira vata kaya na nona agilose, e na qai sauma ko koya vei ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu eke eso era na sega dina ni mate, era na raica mada na Luve ni tamata ni sa lako mai e na nona matanitu. Wase 17. Sa bogi ono, sa qai kauti Pita kei Jemesa kei Joni na tacina ko Jisu. A sa kauti iratou vakatikitiki ki na dua na ulunivanua cecere. A sa matalia na yagona e matadratou. A sa serau na matana me vaka na matanisiga, ka sa vulavula mai na nona isulu me vaka na rarama. Ka raica, sa sikavotu vei iratou ko Mosese kei Ilaija, a ratou sa veivosaki kaya. Sa qai vosa ko Pita ka kaya vei Jisu, Na Turaga, sa vinaka na nodatou tiko eke. Kevaka ko ni sa vinakata, me keitou tara eke e tolu na vale vakacevaceva, e dua me nomuni, ka dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. Ni sa vosa tiko ko koya, raica, sa dua na o lumilumisa sa vakarurugi iratou. Ka raica, sa rogo e dua na vosa mai na o, sa kaya, Oqo na noqu gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu. Dou vakarogoci koya. Ia ni ratou sa rogoca na tisaipeli, a ratou sa cuva vakatoboicu, ka ra sa rere vakalevu. A sa lako mai ko Jisu ka tarai iratou, ka kaya, Tu cake, kakua ni rere. Ia ni ratou sa ta cake, a ratou sa sega ni raica e dua tale, ko Jisu duadua ga. Ia ni ratou sa lako sobu tiko mai na ulunivanua, sa vakarota vei iratou ko Jisu ka kaya, Kakua ni tukuna vua e dua na veika sa rairai, ka malua me tu cake tale mai na mate na Luve ni tamata. A sa tarogi koya ko iratou na nona tisaipeli, ka kaya, A cava era kaya kina na vunivola ni sa dodonu me liu mada mai ko Ilaija? A sa vosa ko Jisu ka kaya vei iratou, Sa lako dina mada mai ko Ilaija, me vukica na ka kece me vinaka tale. Ia kau sa kaya vei kemudou, sa tale eke ko Ilaija, a ra sa sega ni kilai koya. A sa kitaka vua na ka kece ga era sa vinakata, era na vakararawataka vaka tale ga kina na Luve ni tamata. Eratou sa qai kila na tisaipeli ni sa vosataki Joni na dauveipapitaiso vei iratou ko koya. Ia ni ratou sa yaco vei ira na lewe vuqa, sa lako mai vua e dua na tamata, ka tekiduru vua ka kaya, Kemuni na Turaga, ni lomani koya na luvequ tagane, ni sa tauvi koya na lialia, a sa rarawa vakalevu. Sa bale vakavuqa ki na bukawaqa, ka vakavuqa ki na wai. Ia kau a kauta vei iratou na nomuni tisaipeli, a ratou sa sega ni vakabulai koya rawa. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya, A itabatamata sega ni vakabauta ka yalo vakatani. A cava na kena dede meu tiko kei kemudou? A cava na kena dede meu vosoti kemudou? Kauti koya mai vei au ki ke. Sa qai vunauca na tevoro ko Jisu, a sa lako tani mai vua, a sa bula na gone ena tiki ni siga ko ya. Era sa qai lako vakatikitiki mai na tisaipeli vei Jisu, a ra kaya, Ena vuku ni cava keitou sa sega ni vakasevi koya tani rawa kina? A sa kaya vei ira ko Jisu, Ena vuku ni dou sa sega ni vakabauta. Niu sa kaya vakaidina vei kemudou, kevaka e tu vei kemudou na vakabauta e vaka na sore ni mosita, dou na kaya ki na ulunivanua oqo, Lako tani ki kea, ka na lako tani. A sa sega na ka ena dredre vei kemudou. Ia ko ira sa vakaoqo era sa sega ni vakasevi tani wale, ena dau masu ga kei na daulolo. Ia ni ra sa lako voli e Kalili, sa kaya vei ira ko Jisu, Ena soli yani na Luve ni tamata ki na ligadra na tamata, ka ra na vakamatei koya, ka na vakaturi cake tale mai ko koya ena ikatolu ni siga. A sa rarawa vakalevu na lomadra. Ia ni ra sa tadu ki Kapenaumi, sa lako mai vei Pita ko ira sa kumuna vata na soli ki na vale ni Kalou, ka kaya, Sa sega li ni ia na soli ki na vale ni Kalou na nomudou ivakavuvuli? Sa kaya ko koya, Sa solia. Ia ni sa curu ki vale, sa vosa taumada ko Jisu ka kaya, A cava ko lewa, Saimoni? Era sa taroga vei cei na ivakacavacava se na soli ko ira na turaga vakavuravura? Vei ira na nodra gone, se vei ira na tani? Sa kaya vua ko Pita, Vei ira ga na tani. Sa kaya vua ko Jisu, Sa qai lalaga na gone. Ia me da kakua ni vakacalai ira. Mo lako ki matasawa, ka viritaka na siwa, ka taura na ika e na yavi mada mai. Ia ni ko sa basuka na gusuna, ko na kunea kina e dua na i lavo. Oqori mo kauta, ka solia vei ira me nodra i tavi. Wase 18. E na gauna ko ya sa lako mai vei Jisu ko ira na tisaipeli, ka taroga, Ko cei sa levu cake e na matanitu vakalomalagi? A sa kaciva mai e dua na gone lailai ko Jisu, ka vakatura e na kedra maliwa, ka sa kaya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, kevaka dou sa sega ni saumaki mai, ka yaco me vaka na gone lailai, dou na sega sara ni curu ki na matanitu vakalomalagi. Ia ko koya sa vakamalumalumutaki koya me vaka na gone lailai oqo, ko koya ga sa levu cake na matanitu vakalomalagi. Ia ko koya yadua sa vinakata e dua na gone lailai vakaoqo e na vuku ni yacaqu, sa vinakati au. Ia ko koya sa vakacala e dua vei ira na lalai oqo, era sa vakabauti au, sa vinaka vua kevaka ka vakarubeci e domona e dua na vatu qaqi levu, ka vakadromutaki e na wasa lio titobu. Sa ca ko vuravura e na vuku ni veivakacalai, ni sa dredre me sega ni yaco mai na veivakacalai. Ia sa ca vua na tamata sa vakayacora na veivakacalai. Ia kevaka sa vakacalai iko na ligamu se na yavamu, mo duka tani, ka biuta tani vei iko. Sa vinaka vei iko mo curu ki na bula ka yava dua se liga dua, a sa ca me rua na ligamu se rua na yavamu, ka mo biu ki na bukawaqa sa sega ni mudu. Ia kevaka sa vakacalai iko na matamu, me cuka tani, ka biuta tani vei iko. Sa vinaka vei iko mo curu ki na bula ka dua ga na matamu, ka sa ca me rua na matamu, ka mo biu ki na eli sa waqa kina na buka. Lawai kemudou vinaka, mo dou kakua ni beca e dua vei ira na lalai oqo. Niu sa kaya vei kemudou, a nodra agilosi mai lomalagi era sa raica tiko ga na mata i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Ni sa lako mai na Luve ni tamata me vakabulai koya sa yali. Dou lewa vakaivei? Kevaka e dua na tamata sa 100 na nona sipi, a sa yali e dua, ena sega beka ni biuta laivi tu na 99, ka lako ki na veiulunivanua me vakasaqarai koya ka yali? Ia kevaka sa kunea, au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena reki vakalevu ena vuku ni sipi oqo, ka vakalailai ga ena vuku ni 99 sa sega ni yali. Sa vaka tale ga oqo na Tamamudou sa tiko mai lomalagi, ni sa sega ni vinakata me yali e dua vei ira na lalai oqo. Ia kevaka sa ivalavala ca vei iko na wekamu, lako ka vunauca ni drau sa tiko vakai kemudrau ga. Kevaka ena rogoci iko, ko sa qai rawai koya na wekamu. Ia kevaka ena sega ni rogoca, me qai lewe dua se lewe rua tale mo kauta vata kei iko, me vakadinadinataki na vosa kece ga ena gusu ni dautukutuku e le rua se le tolu. Ia kevaka e bese ni rogoci iratou, tukuna vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia kevaka e bese ko koya ni rogoci ira na isoqosoqo lewe ni lotu, me qai vaka na tawa lotu kei koya sa kumuna na ivakacavacava vei iko ko koya. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, a ka kece ga dou na vauca e vuravura, ena vauci mai lomalagi. Ia na ka kece ga dou na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Au sa kaya tale ga vei kemudou, kevaka e lewe rua vei kemudou sa lomavata e vuravura, me kerea e dua na ka, ena vakayacora vei rau na Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Ia ena tikina sa soqoni vata kina e lewe rua se lewe tolu ena yacaqu, au sa tiko kina ena kedratou maliwa. Sa qai lako mai vua ko Pita, ka kaya, Noqu Turaga, me ivalavala ca vakavica mada vei au na wekaqu, kau kakua ga ni cudruva? Me vakavitu? Sa kaya vua ko Jisu, Au sa sega ni kaya vei iko, me vakavitu wale ga, me vakavitusagavulu na vitu. O koya ga oqo sa vakatautauwatani kina na matanitu vakalomalagi kei na dua na tui sa via tarogi ira na nona tamata. Ia ni sa vakatekivu ko koya me vakataroga, sa qai kau mai vua e dua sa 10,000 na nona taledi sa sega ni sauma. Ia ni sa sega vua na ka me sauma kina, sa kaya na nona turaga me volitaki ko koya, kei na watina, kei iratou na luvena, kei na ka kece ga sa tu vua me saumi kina. Sa qai cuva sobu na tamata, ka masuti koya, ka kaya, Kemuni na turaga, ni vosoti au mada ga, kau na sauma kece ga vei kemuni. Sa qai yalovinaka mai na turaga ni tamata koya, ka sa sereka ka biuta ga me kakua ni sauma. A sa lako ki tautuba na tamata koya, ka sa kunea e dua na nona itokani sa sega ni sauma vua e 100 na pene. A sa taura ka kidomoka, ka kaya, Sauma mada mai vei au na nomu dinau. Sa qai cuva sobu na nona itokani ki na yavana, a sa vakamasuta, ka kaya, Mo vosoti au mada ga, ka'u na sauma kece ga vei iko. A sa bese ko koya, a sa lako ka biuta ki na vale ni veivesu, me sauma mada na nona dinau. Ia ko ira na nona itokani, ni ra sa raica na ka sa caka, era sa rarawa vakalevu. A ra sa la'ki tukuna vua na nodra turaga na ka kece ga sa caka. Ia na nona turaga, ni sa kacivi koya mai, sa kaya vua, Tamata ca, au a sereki iko mai na dinau levu oqori, ni ko sa masuti au. E sega beka ni kilikili kei iko mo yalovinaka vua na nomu itokani, me vaka ka'u a yalovinaka vei iko? A sa cudru na nona turaga, a sa soli koya vei ira na ivakatawa ni vale ni veivesu, me sauma kece mada na nona dinau. E na kitaka tale ga kina vei kemudou ko Tamaqu vakalomalagi, kevaka dou sa sega ni dui sereki ira na wekamudou mai na vu ni yalomudou, mai na sau ni nodra caka ca. Wase 19. Ni sa vakaotia ko Jisu na vosa oqo, sa qai lako tani e Kalili ka yaco ki na yasayasa vaka-Jutia, e na tai kadua ni Joritani. A ra sa lewe vuqa sara era sa muri koya, a sa vakabulai ira mai kea ko koya. A sa lako mai vei koya ko ira na Farisi, ka vakatovolei koya, ka kaya vua, Sa tara vua na tagane me biuta na watina e na vuku ni ka kece ga se segai? A sa vosa ko koya ka kaya vei ira, Dou a sega beka ni wilika, ko koya sa buli rau e na ivakatekivu sa bulia ga na tagane kei na yalewa? A sa kaya, E na vuku ni ka oqo e na biuti tamana kei na tinana na tagane, ka kabita na watina, a rau na lewe dua? O koya oqo e rau sa sega kina ni lewe rua tiko, e rau sa lewe dua ga. Ia na ka sa vauca vata na Kalou, me kakua ni tawasea e rua na tamata. Era sa kaya vua, A cava sa vakarota kina ko Mosese me solia vua na ivola ni veibiu, ka qai biuta tani? Sa kaya vei ira ko koya, E na vuku ni nomudou loma kaukauwa sa vosoti kemudou kina ko Mosese, mo dou biuta tani na watimudou. Ia ka sega ni vakaoqo mai na ivakatekivu. Ia ka'u sa kaya vei kemudou, o koya e na biuta tani na watina, ke sa sega ni dautagane, ka laki vakawati kei na dua tani, sa dauyalewa. O koya tale ga e rau laki veiwatini kaya sa biu, sa dauyalewa. Sa kaya vua ko ira na nona tisaipeli, Ke sa vakaoqo na lewa vua na tagane kei na watina, ke sa vinaka me kakua ni ia na vakawati. A sa kaya vei ira ko koya, Sa sega ni rawata na ka oqo na tamata kece ga, ko ira ga sa soli vei ira. E so sa kua ni vakawati, ni ra sa sucu vaka kina mai na kete i tinadra. Ka so sa kua ni vakawati, ni sa selevi ira ko ira na tamata. Ka so sa kua ni vakawati, ni ra sa lewa me ra vaka kina e na vuku ni matanitu vakalomalagi. O koya sa rawata me vakabauta, me vakabauta. Sa qai kau mai vua e so na gone lalai, me tabaki ira ko koya e na ligana, ka masulaka. A sa vunauci ira ko ira na tisaipeli. A sa kaya ko Jisu, Laivi ira na gone lalai, kakua ni tarovi ira, ni ra sa lako mai vei au, ni sa vakataki ira na lewe ni matanitu vakalomalagi. A sa tabaki ira e na ligana ko koya, ka qai lako tani mai kea. Ka raica, sa lako mai e dua ka kaya vua, Vakavuvuli vinaka, a cava na ka vinaka me'u kitaka me rawata kina na bula tawamudu? A sa kaya vua ko koya, A cava ko sa tarogi au kina e na vuku ni ka vinaka? Sa dua bau ga sa vinaka. Ia kevaka ko sa via curu ki na bula, mo muria na vunau. Sa kaya vua ko koya, A vunau cava? A sa kaya ko Jisu, Mo kakua ni laba, mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni butako, mo kakua ni veibeitaki vakailasu. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu, ka mo lomana na kai nomu me vaka ko lomani iko. Sa kaya vei koya na cauravou, A ka kece ga oqori ka'u a vakabauta ga ni ka'u sa gone ka yacova na siga oqo. A cava tale sa vo vei au? Sa kaya vua ko Jisu, Kevaka ko sa vinakata mo vinaka sara, mo lako, mo volitaka na nomu iyau, ka solia vei ira na dravudravua, ko na qai vakaiyau mai lomalagi. Ia mo lako mai, mo muri au. Ia ni sa rogoca na vosa oqo na cauravou, sa lako tani, a sa rarawa na lomana, ni sa levu na nona iyau. Sa qai kaya vei ira na nona tisaipeli ko Jisu, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, e na dredre vua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu vakalomalagi. Ia ka'u sa kaya tale vei kemudou, sa rawarawa me curuma na mata ni cula na kameli, ia ka dredre vua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu ni Kalou. Ia ni sa rogoca na nona tisaipeli, era sa kidacala sara, ka kaya, O cei ena qai vakabulai rawa? A sa vakaraici ira ko Jisu, ka kaya vei ira, Oqo sa dredre sara vei ira na tamata, ia sa rawarawa vua na Kalou na ka kece ga. Sa qai vosa ko Pita ka kaya vua, Raica, Keitou sa biuta na ka kece, ka muri kemuni. A cava ena qai neitou? A sa kaya vei ira ko Jisu, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, oi kemudou sa muri au, ni na yaco na veivakadodonutaki, ni na tiko na Luve ni tamata ena itikotiko vakaturaga ni nona iukuuku, dou na qai tiko tale ga ena itikotiko vakaturaga ena 12, me lewai ira na mataqali nei Isireli e 12. Ia ko koya yadua sa biuta na vale, se na veitacini, se na ganena, se na tamana, se na tinana, se na luvena, se na vanua, ena vuku ni yacaqu, ena yadrau ena rawata, ena taukena tale ga na bula tawamudu. Ia era na lewe vuqa sa liu, era na muri, kei ira tale ga sa muri, era na liu. Wase 20. Ni sa tautauvata na matanitu vakalomalagi kei na tamata sa taukena e dua na vale. A sa lako ko koya ena mataka caca, me voli ira eso na tamata me mai cakacaka ena nona were ni vaini. Ia ni sa veivosaki kei ira na tamata cakacaka me ratou yadua na pene ena dua na siga me kedra ivoli, sa qai talai ira ki na nona were ni vaini. A sa lako ko koya ena ikatolu ni aua, a sa raici ira eso tale era sa tu wale ga ena rara ni veivoli. A sa kaya vei ira, Dou lako tale ga ki na were ni vaini, ia na ka e dodonu kau na solia vei kemudou. A ra sa lako. Sa lako tale ko koya ena ikaono kei na ikaciwa ni aua, a sa kitaka vakakina. Sa qai lako ko koya ena ika11 ni aua, a sa raici ira eso tale era sa tu wale ga. A sa kaya vei ira, Dou sa tu wale ga vakacava eke ena siga ka bogi caka? A ra sa kaya vua, Ni sa sega e dua e lavaka vei keitou. Sa kaya vei ira ko koya, Dou lako tale ga ki na were ni vaini. Ia ni sa yakavi mai, sa kaya na turaga ni were ni vaini vua na nona tamata, Kacivi ira mai na tamata cakacaka, ka solia vei ira na kedra ivoli. Mo vakatekivu vei ira sa muri, mo tinia vei ira sa liu. Ia ni ra sa lako mai ko ira na tamata ni kena ika11 ni aua, era sa tau yadua na pene. Ia ni sa lako mai ko ira era sa liu, era sa nanuma era na rawata vakalevu cake. Ia ka ra sa tau yadua ga na pene. Ia ni ra sa taura, era sa qai didi vua na itaukei ni vale, ka kaya, O ira oqo era sa muri, sa dua bau ga na aua era sa cakacaka kina. Ia ko sa vakatautauvataki keimami kei ira, ia keimami sa colata na kena bibi kei na todra ni siga. A sa vosa ko koya vua e dua vei ira, ka kaya, Noqu itau, au sa sega ni vakacacani iko. Edaru sa sega li ni veivosaki me dua ga na nomu pene? Mo kauta oqori sa nomu, ka lako. Sa lomaqu meu solia vua oqo ka muri, me vaka vei iko. Sa sega beka ni tara meu veitaliataka na noqu ka? Se sa ca beka na matamu niu sa yalovinaka? Ena sa vaka kina, ena liu ko ira ka muri, ka na muri ko ira ka liu. A sa lako cake ki Jerusalemi ko Jisu, ka sa kauti ira vakatikitiki tani na tisaipeli e le 12 mai na salatu, ka kaya vei ira, Raica, eda sa lako cake ki Jerusalemi, ka na soli yani na Luve ni tamata vei ira na bete levu kei ira na vunivola. Ia era na lewai koya me mate. Era na qai solia vei ira na matanitu tani me ra vakalialia, ka vakanakuitataka, ka vakota ki na kauveilatai. Ena qai tu cake tale mai ko koya ena ikatolu ni siga. Sa qai lako mai vua na tinadrau na luve i Sepete, kei rau na luvena tagane, ka cuva, ka kerea vua e dua na ka. A sa kaya vua ko koya, A cava ko sa vinakata? Sa kaya vua ko koya, Mo ni lewa me rau tiko na luvequ oqo, e dua ena ligamu imatau, ka dua ena ligamu imawi, ena nomuni matanitu. A sa vosa ko Jisu ka kaya, Dou sa sega ni kila na ka dou kerea. Drau sa rawata beka mo drau gunuva na bilo kau na gunuva? Erau sa kaya vua, Keirau sa rawata. A sa kaya ko koya vei rau, Drau na gunuva dina na mequ bilo, ia me tiko na ligaqu imatau kei na ligaqu imawi, sa sega ni noqu me solia vakailoa vei ira ga sa vakarautaka ko Tamaqu me nodra. Ia ni ra sa rogoca ko ira na lewe 10, era sa cudru sara vei rau na veitacini. A sa kacivi ira mai ko Jisu ka kaya, Dou sa kila ni ra sa lewai ira na veimatanitu na nodra turaga, ka sa veitalia vei ira ko ira sa qaqa. Ia ena sega ni vaka kina vei kemudou. Ia me nomudou tamata ga ko koya yadua vei kemudou sa viavia levu, ka me nomudou tamata ko koya yadua vei kemudou sa viavia turaga. Me vaka sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me qaravi, ka me dauveiqaravi ga, ka me solia na nona bula me kedra ivoli e lewe vuqa. A ra sa lako tani mai Jeriko. A sa lewe vuqa sara sa muri koya. Ka raica, e lewe rua na tamata mataboko sa tiko ena bati ni sala. Ia ni rau sa rogoca sa lako voli yani ko Jisu, Erau sa kacikaci, ka kaya, Mo ni lomani keirau mai, na Turaga, na Luve i Tevita. A sa vunauci rau ko ira na lewe vuqa me rau tiko lo. A rau sa qai kaci vakalevu kina, ka kaya, Mo ni lomani keirau mai, na Turaga, na Luve i Tevita. Sa qai tu vakadua ko Jisu, ka kacivi rau, ka kaya, A cava drau sa vinakata me'u cakava vei kemudrau? Erau sa kaya vua, Na Turaga, me rai rawa na mata i keirau. Sa qai yalololoma ko Jisu, a sa tara na matadrau, a sa rai vinaka vakasauri na matadrau, a rau sa muri koya. Wase 21. Ia ni ra sa qai toro voleka ki Jerusalemi, ka yaco ki Pecifaki, ki na ulunivanua ni veiolive, sa tala e lewe rua na tisaipeli ko Jisu, ka kaya vei rau, Drau lako ki na koro lailai sa donui kemudrau, ka drau na kunea sara e dua na asa sa noka tu, ka sa tu vata kaya na luvena. Drau sereka ka kauta mai vei au. Ia kevaka e dua sa vosa kina vei kemudrau, drau kaya, Erau sa yaga vua na Turaga, ena qai solia sara kina ko koya. A sa caka oqo, me vakayacori kina na vosa sa tukuna na parofita, ka kaya, Tukuna vua sa toka mai Saioni, Raica, sa lako mai vei iko na nomu tui, sa yalomalua, a sa vodoka e dua na asa, kei na luve ni asa. A rau sa lako na tisaipeli, ka kitaka me vaka ka vakarota vei rau ko Jisu, ka kauta mai na asa kei na luvena. Ka tevuka kina na nodrau isulu, ka vakavodoki koya kina. A ra sa lewe vuqa sara sa tevuka na nodra isulu e gaunisala, ka so tale era tamusuka eso na taba ni kau, ka dui biuta ena gaunisala. Ia ko ira na lewe vuqa sa liu, kei ira sa muri, era sa kaci ka kaya, Osana vua na Luve i Tevita. Sa kalougata ko koya sa lako mai ena yaca ni Turaga. Osana ki cake sara. Ia ni sa yaco ki Jerusalemi ko koya, sa yavala kece ga na lewe ni koro, ka kaya, O cei li oqo? A ra sa kaya na lewe vuqa, Oqo ko Jisu na parofita mai Nasareci e Kalili. A sa curu ko Jisu ki na valenisoro ni Kalou, ka vakasevi ira kece ga era sa veivoli ena valenisoro. Sa vukica tale ga na nodra tepeli era sa veisau ilavo, kei na nodra itikotiko era sa volitaki ruve. A sa kaya vei ira, Sa volai, Na noqu vale ena vakatokai me vale ni masu, ia dou sa cakava me nodra qara na daubutako. A sa lako mai vua ki na valenisoro eso na mataboko kei na lokiloki, a sa vakabulai ira ko koya. Ia ni ra sa raica ko ira na bete levu kei ira na vunivola na veika e veivakurabuitaki sa cakava ko koya, kei ira na gone lalai era sa kaci ena valenisoro ka kaya, Osana vua na Luve i Tevita, era sa cudru sara. Ka kaya vua, O sa rogoca na ka era sa vosataka ko ira oqo, se segai? A sa kaya vei ira ko Jisu, Io, dou sa sega beka ni wilika, mai na gusudra na gone lalai kei ira sa sucu tiko, ko sa cakava me vinaka sara na vakarokoroko. A sa biuti ira yani ko koya, ka lako tani ena koro ki Pecani, a sa moce kina. Ia ena mataka ni sa lesu tale tiko ki na koro, sa via kana. A sa raica e dua na vunilolo ena gaunisala, e sa lako kina, a sa sega ni kunea kina e dua na ka, a drauno wale ga. A sa kaya kina, Mo kakua tale ni vua ka tawa mudu. A sa malai sara vakasauri na vunilolo. Ia ni sa raica na tisaipeli, era sa kurabui, ka kaya, Sa vakaevei ni sa tei malai vakasauri na lolo? A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, kevaka e tu vei kemudou na vakabauta, ka sega ni vakatitiqa, dou na sega ni cakava wale ga na ka sa yaco ki na vunilolo. Ia kevaka dou na kaya tale ga ki na ulunivanua oqo, Mo cavu laivi, ka mo biu ki na wasaliwa, ena yaco ga. Kei na ka kece sara ga dou na kerea ena masu, ni dou sa vakadinata, dou na rawata. A sa curu ko koya ki na valenisoro. Ia ni sa vakavuvuli tiko, sa lako mai vua ko ira na bete levu kei ira na nodra qase na tamata, ka kaya, Ko sa lesi mai vei mo cakava na veika oqo? Ia ko cei sa solia vei iko na ilesilesi oqo? Sa qai vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Au na tarogi kemudou tale ga ena dua na ka. Kevaka dou na tukuna vei au, au na qai tukuna tale ga vei kemudou se kau sa lesi mai vei meu cakava na veika oqo. Sa vu mai vei na papitaiso i Joni, mai lomalagi se mai na tamata? A ra sa veivosakitaka vakai ira, ka kaya, Kevaka eda kaya, E vu mai lomalagi, ena qai kaya ko koya vei keda, Ia dou a sega ni vakadinati koya ena vuku ni cava? Ia kevaka eda na kaya, E vu mai na tamata, eda sa rerevaki ira na lewe vuqa. Ni ra sa vakasama kece ga sa parofita ko Joni. A ra sa vosa vei Jisu ka kaya, Keitou sa sega ni kila. Sa qai kaya vei ira ko koya, Au na sega tale ga ni tukuna vei kemudou se ka'u sa lesi mai vei me'u cakava na veika oqo. Ia ka cava dou lewa? Sa dua na tamata sa lewe rua na luvena tagane. A sa lako vua sa qase, ka kaya, Na luvequ, la'ki cakacaka edaidai ki na noqu were ni vaini. A sa vosa ko koya ka kaya, Au sa sega ni vinakata. Ia sa qai veivutuni e muri ka lako. Sa qai lako vua sa gone, ka vosa vakakina. A sa vosa ko koya ka kaya, Au sa lako saka. Ia ka sa sega ni lako. Ko cei vei rau sa muria na loma i tamana? Era sa kaya vua, O koya sa qase. Sa kaya vei ira ko Jisu, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, o ira sa kumuna na ivakacavacava kei ira na dautagane, era sa curu e liu vei kemudou ki na matanitu ni Kalou. Ni sa lako mai vei kemudou ko Joni e na ivalavala ni yalododonu, ia dou sa sega ni vakadinata. Ia ko ira sa kumuna na ivakacavacava kei ira na dautagane, era sa vakadinata. Ia ko i kemudou, ni dou sa raica, dou sa sega ni veivutuni e muri mo dou vakadinata. Dou rogoca e dua tale na vosa vakatautauvata. Sa dua na tamata sa taukena e dua na vale, sa tea e dua na were ni vaini, a sa viribaita vakavolivolita, a sa kelia kina na ikeli ni waini, a sa tara na nodra vale na ivakatawa, a sa lisitaka vei ira eso na ivakatawa ni were. A sa qai lako ki na vanua tani. Ia ni sa voleka mai na vula i matua, sa talai ira na nona tamata ko koya vei ira na ivakatawa ni were, me ra kauta mai na vuana me nona ivotavota. A ra sa tauri ira na nona tamata ko ira na ivakatawa ni were, a ra sa yavita e dua, ka vakamatea e dua, ka vakavirika e dua. A sa tala tale eso tani na tamata, era lewe vuqa cake vei ira ka liu, a ra sa kitaka vakakina vei ira. Sa oti, sa qai tala na luvena ki vei ira, ka kaya, Era na vakarokorokotaka na luvequ. Ia ni ra sa raica na luvena ko ira na ivakatawa ni were, era sa kaya vakai ira, O koya oqo na itaukei e muri, tou mai vakamatea, me da suguta na nona vanua me noda. A ra sa taura ka biliraka ki taudaku ni were ni vaini, ka vakamatea. Ia ni sa lako mai na turaga ni were ni vaini, a cava ena kitaka vei ira na ivakatawa ni were oqo? Era sa kaya vua, Ena vakamatei ira vakarawarawa na tamata ca oqori, ka lisitaka na were ni vaini ki vei ira eso tani na ivakatawa ni were. Era na solia vua na vuana ena kena yabaki. Sa kaya vei ira ko Jisu, Dou a sega beka ni wilika na iVola Tabu? Na vatu era sa cata ko ira na matai ni vale, sa yaco me kena ivakadei ena tutu ni vale. Oqo na cakacaka i Jiova, ka sa ka e veivakurabuitaki e matada. O koya oqo ka'u sa kaya kina vei kemudou, ena kau tani vei kemudou na matanitu ni Kalou, me soli vei ira na lewe ni vanua era na vuataka mai na vuana. Ia ko koya ena lutu ki na vatu oqo, ena dasila kina. Ia ko koya ena lutuka, ena vurumemea me vaka na nuku. Ia ni sa rogoca ko ira na bete levu kei ira na vunivola na nona vosa vakatautauvata, era sa kila sa vosataki ira ko koya. Ia ni ra sa via taura, era sa rerevaki ira na lewe vuqa, ni ra sa vakasama sa parofita ko koya. Wase 22. A sa vosa tale ko Jisu ka tukuna vei ira na vosa vakatautauvata, ka kaya, Sa tautauvata na matanitu vakalomalagi kei na dua na tui, ko koya sa cakava na magiti ni vakawati ni luvena tagane. A sa talai ira yani na nona tamata me ra lakovi ira ka sureti ki na kana magiti ni vakawati. A ra sa sega ni via lako mai. Sa qai tala tale ko koya na tamata tani eso, ka kaya, Laki kaya vei ira era sureti, Raica, ka'u sa vakarautaka oti na noqu ivakasigalevu. Sa vakamatei eso na noqu pulumakau kei na noqu manumanu uro, ka sa vakarautaki oti tu na ka kece ga. Dou lako mai ki na kana magiti ni vakawati. A ra sa vakaweleweletaka, a ra sa dui lako, e dua ki na nona were, ka dua ki na nona veivoli. Ia ko ira na kena vo, era sa tauri ira na nona tamata, ka vakacacana, ka vakamatea. Ni sa qai rogoca na tui, sa cudru ko koya. A sa talai ira na nona ivalu, ka vakawabokotaki ira na daulaba ko ya, ka visa na nodra koro. Sa qai kaya ko koya vei ira na nona tamata, Sa vakarautaki oti tu na magiti ni vakawati, a ra sa sega ni yaga kina ko ira ka sureti. O koya mo dou qai lako ki na veisalatu. Ia ko ira kece ga dou na kunea, dou sureti ira mai ki na magiti ni vakawati. Era sa qai lako yani ko ira na tamata oqori ki na veisalatu, ka vakasoqoni ira kece ga era sa kunea, se ra ca se ra vinaka. A sa mai tiko me ra kania na magiti ni vakawati. A sa qai curu mai na tui me raici ira era sa tiko me ra kana. A sa raica kina e dua na tamata sa sega ni vakaisulu e na isulu ni vakawati. A sa kaya vua, Noqu itau, e vakaevei ni ko sa curu mai ki ke, ni sa sega vei iko na isulu ni vakawati? A sa vagagalu ga ko koya. Sa qai kaya na tui vei ira na nona tamata, Dou vesuka a yavana kei na ligana, ka kauti koya tani, ka biuta ki na butobuto e tautuba. Ena dau tagi kina ka vakasequruqurubati. Ni ra sa lewe vuqa era sa kacivi, ka lewe lailai era sa digitaki. Sa ra qai lako ko ira na Farisi, a ra bose se ra na coriti koya vakaevei e na nona vosa. A ra sa talai ira na nodra tisaipeli vua, kei ira na itokani i Eroti, me ra kaya, Vakavuvuli, keitou sa kila ko sa dina, ka sa vakatavuvulitaka vakaidina na ivalavala sa vinaka vua na Kalou. Ia ko sa sega ni rerevaka e dua, ni ko sa sega ni doka na matadra na tamata. O koya mo qai tukuna vei keitou, a cava o lewa? Sa tara me da soli ka ni matanitu vei Sisa, se segai? A sa kila na nodra yalo ca ko Jisu, ka kaya, Dou sa dau veretaki au e na vuku ni cava, ko i kemudou na dauveivakaisini? Vakatakila mai vei au na ilavo ni soli. A ra sa kauta mai vua e dua na pene. A sa kaya vei ira ko koya, A matai cei oqo, kei na yaca i cei sa volai tu? Era sa kaya vua, A nei Sisa. Sa qai kaya vei ira ko koya, Mo dou qai solia vei Sisa na ka sa nei Sisa, vei koya tale ga na Kalou na ka sa nona na Kalou. Ia ni ra sa rogoca era sa kurabui, a ra sa laivi koya ka lako yani. E na siga ko ya era sa lako mai vei koya e so na itokani i Setoki, ko ira era sa dau kaya ni na sega ni tucake tale na mate. A ra sa taroga, ka kaya, Vakavuvuli, sa kaya ko Mosese, kevaka sa mate e dua na tamata vakawati, ka sega na luvena, me rau qai veiwatini kei na nona yada, na tuakana se na tacina, me vakaivakawa kina ko koya vua na tacina se tuakana. Ia ka tiko kei keitou na mataveitacini eratou lewe vitu. A sa vakawati ko koya sa qase, a sa mate, ka sega na luvena. A sa laiva vua na tacina na watina. A sa vaka tale ga kina na ikarua, kei na ikatolu, ka yaco ki na ikavitu. Sa qai mate e muri na yalewa. Ia ni na tucake tale na mate, ena wati i cei vei iratou na lewe vitu ko koya, ni ratou sa watina ko iratou kece ga? A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Dou sa sese, ni dou sa sega ni kila na iVola Tabu se na kaukauwa ni Kalou. Ni ra na tucake tale na mate, era na sega ni vakawati, se veimusumusukitaki me ra vakawati. Era na vakataki ira ga na agilosi mai lomalagi. Ia ena vuku ni nodra tucake tale na mate, dou sa sega li ni wilika na ka sa vosataka vei kemudou na Kalou, ni sa kaya, Oi au na Kalou i Eparama, kei na Kalou i Aisake, kei na Kalou i Jekope? A Kalou sa sega ni nodra Kalou era sa mate, sa nodra Kalou ga era sa bula tiko. Ia ni ra sa rogoca na lewe vuqa, era sa kurabui ena nona ivakavuvuli. Ia ni ra sa rogoca na Farisi ni sa vagalui ira na itokani Setoki ko koya, era sa qai soqoni vata. A sa dua vei ira, e dua na vu ni vunau, sa tarogi koya ni sa vakatovolea, ka kaya, Vakavuvuli, a cava na ivakaro levu ena vunau? Sa kaya vua ko Jisu, Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. E matai ni vunau oqo ka levu. A sa tautauvata na kena ikarua, Mo lomana na kai nomu me vaka ko lomani iko. Sa vu ni vunau taucoko kei ira na parofita na vunau e rua oqo. Ia ni sa soqoni vata tiko na Farisi, sa tarogi ira ko Jisu, ka kaya, A cava dou lewa ena vuku i Karisito? A luve i cei ko koya? Era sa kaya vua, A luve i Tevita. Sa kaya vei ira ko koya, Sa vakaevei ni sa vakatokai koya me Turaga ko Tevita, ni sa vuna na Yalo Tabu, ka kaya, Sa kaya ko Jiova vua na noqu Turaga, Mo tiko ena ligaqu imatau, meu kitaki ira mada na nomu meca me itutu ni yavamu? Ia kevaka sa vakatokai koya ko Tevita me Turaga, sa luvena vakaevei? A sa sega e dua sa kaya rawa vei koya e dua na vosa. A sa sega tale e dua e doudou me tarogi koya ena veisiga e muri. Wase 23. Sa qai vosa ko Jisu vei ira na lewe vuqa, vei ira tale ga na nona tisaipeli, ka kaya, Sa tiko ena itikotiko i Mosese ko ira na vunivola kei ira na Farisi. Ia na ka kece ga era sa kaya vei kemudou, mo dou vakabauta. Dou vakabauta ga ka cakava. Ia dou kakua ga ni muria na nodra ivalavala, ni ra sa vosa ga ka sega ni cakava. Ni ra sa vauca na icolacola bibi e dredre sara ni colati, ka vakataqara ena usouso ni domodra na tamata, a ra sa sega ni via vakayavalata e na dua na nodra i qaqalo. Ia na nodra cakacaka kece ga era sa kitaka me raici ira kina na tamata. Era sa vakairabailevutaka na nodra veivakananumi tabu, ka ra sa vakalevutaka na tutu ni nodra i sulu. A ra sa vinakata na i tikotiko vakaturaga ni ra kana vata, kei na i tikotiko ni qase e na veivale ni lotu, kei na veikidavaki e na veirara ni veivoli, me vakatokai tale ga vei ira na tamata vakavuvuli. Ia ko i kemudou dou kakua ni vakatokai me i vakavuvuli, ni sa dua bau ga na nomudou i vakavuvuli. Ia dou sa veiwekani kece ga. Dou kakua tale ga ni vakatoka e dua me tamamudou e vuravura, ni sa dua bau ga na Tamamudou, o koya mai lomalagi. Dou kakua tale ga ni vakatokai me turaga, ni sa dua bau ga na nomudou Turaga, ko koya na Karisito. Ia ko koya sa uasivi cake vei kemudou me nomudou tamata ko koya. Ia ko koya e na vakalevulevui koya e na vakamalumalumutaki. Ia ko koya e na vakamalumalumutaki koya e na vakalevulevui. Ia e ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, na dauveivakaisini! Ni dou sa sogota na matanitu vakalomalagi vei ira na tamata, ni dou sa sega ni curu rawa kina ko i kemudou, se laivi ira era sa curu tiko me ra curu kina. E ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, na dauveivakaisini! Ni dou sa kovea na nodra iyau na yada, ni dou sa masu vakabalavu tiko me veivakaisini. Ko koya oqo dou na cudruvi vakalevu cake kina. E ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, na dauveivakaisini! Ni dou sa lakova na wasawasa kei na vanua mo dou vukica e dua me lotu vakataki kemudou, ia ni sa rawa, dou sa cakava me luve ni eli me uasivi vakarua vei kemudou. E ca vei kemudou na ivakavuvuli mataboko! Dou sa kaya, O koya e na bubului ki na valenisoro, a ka wale ko koya. Ia ko koya e na bubului ki na Kalou ni valenisoro, sa vauci kina ko koya. Na lialia ka mataboko! A cava vei rau e levu cake, na koula se na valenisoro sa vakatabui kina na koula? Ia o koya e na bubului ki na icabocabo ni madrali, a ka wale ko koya. Ia ko koya e na bubului ki na madrali sa koto kina, sa vauci kina ko koya. Na lialia ka mataboko! A cava vei rau e levu cake, na imadrali se na icabocabo ni madrali sa vakatabuya na imadrali? O koya sa bubului ki na icabocabo ni madrali, sa bubului ki na ka koya, kei na ka kece ga sa koto kina. Ia ko koya sa bubului ki na valenisoro, sa bubului kina, vei koya tale ga sa tiko kina. Ia ko koya sa bubului ki lomalagi, sa bubului ki na itikotiko vakaturaga ni Kalou, vei koya tale ga sa tiko kina. E ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, na dauveivakaisini! Ni dou sa solia na ikatini ni botebote koro kei na co vakaoqo, ia dou sa biuta laivi na veika bibi e na vunau, na ivalavala dodonu kei na loloma kei na vakadinata. O koya sa kilikili mo dou kitaka, me kakua tale ga ni biu laivi ko koya. E vakavuvuli mataboko! Dou sa tavulona me biu na nanava se na namu, ia na kameli dou sa tiloma ga. E ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, na dauveivakaisini, ni dou sa vakasavasavataka na bilo kei na dari e taudaku, ia e loma sa sinai e na daubutako kei na garogaro. A Farisi mataboko, mo vakasavasavataka mada na loma ni bilo kei na dari, me qai savasava tale ga kina e taudaku. E ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, na dauveivakaisini, ni dou sa vaka na veivuvale ni bulubulu sa boro vulavula, ka sa rairai vinaka e taudaku, ia e loma sa sinai e na sui ni mate kei na ka kece ga sa velavela. Sa vaka tale ga kina ko i kemudou, dou sa rairai e taudaku vei ira na tamata me tamata dodonu, ia e loma dou sa sinai na dauveivakaisini kei na ka e sega ni dodonu. E ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, na dauveivakaisini, ni dou sa tara na nodra veivale ni bulubulu na parofita, ka vakaiukuukutaka na nodra veivale ni bulubulu na tamata yalododonu, ka kaya, Kevaka eda sa bula e na gauna ni noda qase, eda a bese ni lomavata kei ira e na nodra vakamatei ira na parofita. O koya oqo dou sa tukuni kemudou kina, ni dou sa luvedra era vakamatei ira na parofita. Ia mo dou vakasinaita na ivakarau ni nomudou qase. Na gata, na luve ni gata loaloa, dou na dro rawa vakaevei mai na cudruvi mai eli? Ia ka raica, au na tala yani vei kemudou eso na parofita, kei na tamata vuku, kei na vunivola. Ia eso vei ira dou na vakamatea ka vakota ki na kauveilatai. Ka so dou na vakanakuitataka e na nomudou veivale ni lotu, ka vakasevi ira mai na koro e dua ki na koro e dua, me yaco kina vei kemudou na isau ni kedra dra na tamata yalododonu kecega, ka vakadavei e vuravura, mai na dra nei Epeli na yalododonu ka yaco ki na dra nei Sakaraia na luve i Parakaia, ko koya dou a vakamatea e na tadrua ni vale ni soro kei na icabocabo ni madrali. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, a ka kecega oqori ena yaco ki na itabatamata oqo. Isa, Jerusalemi! Isa, Jerusalemi! Ko iko sa vakamatei ira na parofita, ka vakaviriki ira sa talai yani vei iko. Au a nanuma vakavica me'u vakasoqoni ira vata na nomu gone, me vaka na toa yalewa sa vakasoqoni ira na luvena e ruku ni tabana, ia dou a sega ni vinakata. Raica, sa qai biu vei kemudou na nomudou vale me lala didi. Ni'u sa kaya vei kemudou, dou na sega ni raici au tale, ka malua dou na kaya mada, Sa kalougata ko koya sa lako mai e na yaca ni Turaga. Wase 24. A sa curu yani ko Jisu ka lako tani e na vale ni soro. A ra sa lako mai na nona tisaipeli me ra vakatakila vua na veivale e na vale ni soro. A sa kaya vei ira ko Jisu, Dou sa raica na ka kecega oqo, ne? Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega ni vo tu eke na veivatu sa veitaqataqai, ena talaraki sobu kecega. Ia ni sa tiko ko koya mai na ulunivanua ni veiolive, sa lako vuni vua ko ira na tisaipeli ka kaya, Ni tukuna mai vei keitou se na yaco ni naica na veika oqo. Ia, ka cava na ivakatakilakila ni nomuni lako mai, kei na ivakataotioti kei vuravura? A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Qarauni kemudou vinaka, de vakacalai kemudou e dua. Ni ra na lewe vuqa era na lako mai, ka vakacavutaki au ka kaya, Oi au na Karisito, ia ka lewe vuqa era na vakacala. Ia dou na rogoca na ivalu kei na irogorogo ni valu. Mo dou kakua ni kidroa, ni sa kilikili me yaco na ka oqo. Ia ka sa bera ga na ivakataotioti. Ni na veibolebolei na veivanua eso, kei na veimatanitu eso. Ena yaco tale ga na dausiga kei na tavuki ni vanua ena yasana e vuqa. Ia na ka kece ga oqo sa kena ivakatekivu ni ka rarawa. Dou na qai soli yani me vakararawataki, ka dou na vakamatei. Ia dou na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga ena vuku ni yacaqu. Ia ena lewe vuqa era na qai tarabe, a ra na veisoliyaki ka veicati. Ena lewe vuqa tale ga na parofita vakailasu ena tubu cake mai, ia ka lewe vuqa era na vakacala. Ia ni sa tubu vakalevu na ivalavala ca, ena batabata mai na nodra loloma na lewe vuqa. Ia ko koya ena vosota me yacova na ivakataotioti, ena vakabulai ko koya. Ia ena vunautaki mada e vuravura taucoko na itukutuku vinaka oqo kei na matanitu, me ivakadinadina ki na veivanua kece ga, sa na qai yaco e muri na ivakataotioti. Ia ni dou sa raica sa tu ena vale tabu na ka vakasisila sa dau veivakarusai, o koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila mada ko koya sa wilika. Me qai se ki na veiulunivanua ko ira era sa tiko kei Jutia. Me kakua ni lako sobu mai ko koya sa tiko e dela ni vale, me kauta tani na ka mai nona vale. Ia me kakua ni lesu tale ko koya sa tiko ena were, me kauta na nona isulu. Ka na ca vei ira era sa bukete, kei ira era sa vakasucuma na gone ena gauna ko ya. Ia dou masu me kakua ni yaco na nomudou se ena vula e liliwa, se ena siga ni vakacecegu. Ni na qai levu sara na rarawa, ka sega ni vaka kina e liu mai na ivakatekivu kei vuravura ka yacova na gauna oqo, ka na sega sara tale ga e muri. Ia kevaka ena sega ni vakalekalekataki na gauna ko ya, ena sega na tamata me bula rawa. Ia ena vukuna era digitaki era vakalekalekataki na gauna ko ya. Kevaka ena qai kaya vei kemudou e dua, Raica, sa tiko eke na Karisito, se sa tiko mai kea, kakua ni vakadinata. Ni na tubu mai na Karisito vakailasu eso, kei na parofita vakailasu eso, a ra na vakatakila na veivakatakilakila lelevu kei na veika e veivakurabuitaki. Ia ke rawa, ke ra na vakacalai ira tale ga na digitaki. Raica, au sa qai tukuna oti vei kemudou ni sa bera ni yaco. Kevaka era na kaya vei kemudou, Raica, sa tiko ko koya mai veikau, kakua ni lako kina. Raica, sa tiko mai loqi, kakua ni vakadinata. Me vaka sa tibi na livaliva mai na tu i cake, ka sa rairai yani ki ra, ena vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata. Ni na soqoni vata na ikeli ki na yasana kece sa koto kina na yago. Ia sa oti mada na gauna rarawa ko ya, ena qai vakabutobutotaki vakasauri na matanisiga, ena sega tale ga ni cila na rarama ni vula, ka na lutu mai lomalagi na veikalokalo, ka na veitosoyaki na veika kaukauwa ni lomalagi. E na qai rairai mai na ivakatakilakila ni Luve ni tamata mai lomalagi. E na qai tagi na mataqali vakadua ga e vuravura. Era na qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai e na veio ni lomalagi e na kaukauwa kei na iukuuku levu. Ia e na talai ira na nona agilosi ko koya, kei na davui sa rogo levu, ka ra na vakasoqoni ira vata na nona digitaki mai na mata ni cagi e va, mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi kadua. Mo dou kila mada na vosa vakatautauvata e na lolo. Ni sa qai lavo vou na tabana, a sa tubu na drauna, dou sa kila kina sa voleka na vula i katakata. Sa vaka tale ga kina ko i kemudou, ni dou sa raica na ka kece ga oqo, dou kila sa voleka ko koya, io, mai na mata ni katuba. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, e na sega ni takali mada na itabatamata oqo, e na yaco e liu na ka kece ga oqo. E na takali ko lomalagi kei vuravura, ia na noqu vosa e na sega ni takali. Ia na siga koya kei na tiki ni siga koya sa sega e dua e kila. Ko ira na agilosi mai lomalagi era sega ni kila, se ko koya na Luvena, ko koya duadua ga na Tamaqu. Ia me vaka e na siga i Noa, e na vaka tale ga kina e na nona lako mai na Luve ni tamata. Ni sa bera na waluvu, era sa kana na tamata, ka gunu, ka vakawati, ka veimusumusukitaki me ra vakawati, ka yacova na siga sa vodo kina ki waqa ko Noa. A ra sa sega mada ni kila e liu, a sa qai yaco dina na waluvu, ka kauti ira kece yani. E na vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata. E na qai lewe rua na tagane e rau na tiko e na were, e na kau tani e dua, ka biu e dua. E na lewe rua na yalewa e rau na qaqi sila, e na kau tani e dua, ka biu e dua. O koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga sa lako mai kina na nomudou Turaga. Ia dou kila ga oqo, kevaka e kila na itaukei ni vale na tiki ni bogi e lako mai kina na daubutako, sa vakatawa ga, ka sega ni biuta na nona vale me ra vabasuki. O koya mo dou qai vakarau tu, ko i kemudou tale ga, ni sa lako mai na Luve ni tamata e na tiki ni siga dou sa sega ni nanuma kina. Ia ko cei na tamata yalododonu ka vuku, sa lesia na nona turaga me lawai ira na nona lewe ni vale, me solia vei ira na kedra e na gauna dodonu? Sa kalougata na tamata koya, ni na lako mai na nona turaga ka kunei koya ni sa kitaka vakakina. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, e na lesi koya me lewa na nona ka kece ga. Ia kevaka e na kaya e lomana na tamata ca koya, sa vakaberaberataka na nona lako mai na noqu turaga, a sa vakatekivu kina me yaviti ira na nona itokani, me dau kana tale ga ka dau gunu vata kei ira na daumateni. E na lako mai na turaga ni tamata koya e na siga e sega ni nanuma kina, kei na tiki ni siga e sega ni kila kina. E na qai varomusuka rua, ka vota vua me ivotavota vata kei ira na dauveivakaisini. E na dau tagi kina ka vakasequruqurubati. Wase 25. E na qai vakatautauvataki na matanitu vakalomalagi kei na gone yalewa e lewe 10, eratou sa dui kauta na nona cina, ka laki veitata kei na tagane sa qai vakawati. Ka lewe lima vei iratou sa vuku, ka lewe lima sa lialia. O iratou na lialia eratou sa kauta na nodratou veicina, a ratou sa sega ni kauta vata kei na waiwai. Ia ko iratou na vuku, eratou sa kauta na waiwai e na nodratou tavaya kei na nodratou cina. Ia ni sa dede mai na tagane sa qai vakawati, eratou sa sosovu kece ga ka moce. Ni sa qai lomaloma ni bogi na vanua, sa ia na kacikaci, raica, sa lako mai na tagane sa qai vakawati. Dou laki veitavaki, kaya. Eratou sa qai tu cake kece ga na gone yalewa oqo, a ratou sa vakarautaka na nodratou cina. A sa kaya ko iratou na lialia vei iratou na vuku, solia mai vei keitou e dua na nomudou waiwai, ni sa boko na neitou cina. A sa kaya ko iratou na vuku, de se sega ni takiveilevu vei keda. E vinaka mo dou lako ga vei ira na dauveivoli, ka volia na nomudou. Ia ni ratou sa lako me ratou volivoli, sa tadu mai na tagane sa qai vakawati. Ia ko iratou sa vakarau oti tu, eratou sa curu vata kaya ki na kana magiti ni vakawati, a sa qai sogo na katuba. Sa qai lako tale ga mai e muri ko iratou na gone yalewa koya, ka kaya, noqu turaga, noqu turaga, dolavi keitou. A sa vosa ko koya, ka kaya, au sa kaya vakaidina vei kemudou, au sa sega ni kilai kemudou. O koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na siga se na tiki ni siga sa lako mai kina na Luve ni tamata. Ni sa tautauvata ko koya kei na dua na tamata sa lako ki na dua na vanua tani, ka sa kacivi ira mada na nona tamata, ka solia vei ira na nona iyau. Sa solia vua e dua e lima na taledi, vua tale e dua e rua, vua tale e dua e dua bau ga. Vei ira yadua me vaka sa dui rauti ira yadua. A sa qai lako sara yani. Ia ko koya sa taura na taledi e lima sa laki veivoli kina, a sa rawata e lima tale na taledi. Sa vaka tale ga kina ko koya sa taura e rua, sa rawata e rua tale. Ia ko koya sa taura e dua bau, sa lako ka kelia e dua na qara, ka vunia kina na ilavo ni nona turaga. Sa dede sara, sa qai lako mai na nodra turaga na tamata oqori, a sa tarogi ira. Ia ko koya ka taura na taledi e lima, sa lako mai ka kauta mai e lima tale na taledi, ka kaya, Noqu turaga, e lima na taledi ko ni a solia mai vei au. Raica, au sa rawata e lima tale na taledi me kena ikuri. A sa kaya vua na nona turaga, E vinaka, tamata vinaka ka dina. Ko sa dina ena ka e vica ga, au na lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau ni noqu turaga. O koya tale ga ka taura na taledi e rua, sa lako mai ka kaya, Noqu turaga, e rua na taledi ko ni a solia mai vei au. Raica, au sa rawata e rua tale na taledi me kena ikuri. Sa kaya vei koya na nona turaga, E vinaka, tamata vinaka ka dina. Ko sa dina ena ka e vica ga, au na lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau ni nomu turaga. Ia ko koya ka taura na taledi e dua bau ga, sa lako mai ka kaya, Noqu turaga, au sa kilai iko, ni ko sa tamata lawaki dredre. Ko sa tamusuka ena vanua ko a sega ni kaburaka kina, ka kumuna mai na vanua ko a sega ni veibiuyaka kina. Ia kau a rere kina, ka laki vunia na nomu taledi ena qele. Raica, oqo na nomu sa tu tale vei iko. Sa qai vosa vei koya na turaga, ka kaya, A tamata caka vucesa, ko sa kila niu sa tamusuka ena vanua kau a sega ni kaburaka kina, ka kumuna mai na vanua kau a sega ni veibiuyaka kina. O koya ga oqo e kilikili kina kei iko mo solia na noqu ilavo vei ira na itaukei ni baqe, ka niu sa lako mai meu sa qai taura na noqu kei na kena ikere tale ga. O koya mo dou qai kauta tani vua na taledi, ka solia vua sa tu vei koya na taledi e 10. Ni sa tu vua na tamata e dua na ka, ena qai soli vua, ka na levu na nona. Ia na tamata sa sega ni tu vua e dua na ka, ena qai kau tani mai vua na ka sa tu vua. Ia na tamata tawayaga oqo mo dou biuta ki na butobuto e tautuba, ena dautagi kina ka vakasequruquru bati. Ia ena siga ena lako mai kina na Luve ni tamata ena nona iukuuku, kei ira vata kaya na agilosi yalosavasava kece ga, ena qai tiko ena nona itikotiko vakaturaga sa vakaiukuuku. Ena qai soqoni vata e matana na lewe ni veivanua kece ga. Ena qai tawasei ira rua ko koya, me vaka na ivakatawa ni sipi sa tawasei ira na sipi mai vei ira na me. Ia ena vakatikori ira na sipi ena ligana imatau, kei ira na me ena ligana imawi. Ena qai kaya na tui vei ira ena ligana imatau, Ni lako mai, ko i kemuni sa vakalougatataki vei Tamaqu, mo ni rawata na matanitu sa vakarautaki me nomuni mai na ivakatekivu kei vuravura. Ni kau a via kana, ka ni a solia mai vei au na kakana. Au a via gunu, ka ni a vagunuvi au. Au a vulagi, ka ni a kauti au ki vale. Au luvaiwale, ka ni a vakasulumi au. Au a tauvimate, ka ni a mai raici au. Au a tiko ena vale ni veivesu, ka ni a lako mai vei au. Ena qai vosa vua ko ira na yalododonu ka kaya, Na Turaga, keimami a raici kemuni mada ni naica ni kemuni a via kana, ka vakani kemuni, se via gunu, ka vagunuvi kemuni? Se keimami a raici kemuni ni naica ni kemuni a vulagi, ka kauti kemuni ki vale, se luvaiwale, ka vakasulumi kemuni? Se kemuni a raici kemuni ni naica ni kemuni a tauvimate, se tiko ena vale ni veivesu, ka lako vei kemuni? Ena qai vosa na Tui ka kaya vei ira, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ni kemuni a cakava vua e dua sa lailai vei ira na wekaqu oqo, ni a cakava vei au. Ena qai vosa tale ga ko koya vei ira ena ligana imawi, Ni lako tani vei au ko i kemuni sa cudruvi, ki na buka waqa tawaboko, sa vakarautaki me nona na tevoro kei na nona agilose. Ni kau a via kana, ka ni a sega ni solia mai vei au na kakana. Au a via gunu, ka ni a sega ni vagunuvi au. Au a vulagi, ka ni a sega ni kauti au ki vale. Au luvaiwale, ka ni a sega ni vakasulumi au. Au tauvimate, ka tiko ena vale ni veivesu, ka ni a sega ni mai raici au. Ena qai vosa vua ko ira tale ga ka kaya, Na Turaga, keimami a raici kemuni ni naica, ni kemuni a via kana, se via gunu, se vulagi, se luvawale, se tauvimate, se tiko e na valeniveivesu, ka sega ni qaravi kemuni? Ena qai vosa vei ira ko koya ka kaya, Au sa kaya vakaidina vei kemuni, ni kemuni a sega ni cakava vua e dua sa lailai vei ira oqo, kemuni a sega tale ga ni cakava vei au. Ena qai lako ko ira oqo ki na cudruvi tawamudu, ia ko ira na yalododonu ki na bula tawamudu. Wase 26. Ni sa vakaotia ko Jisu na vosa kece ga oqo, sa kaya vei ira na nona tisaipeli, Dou sa kila, sa vo ga e rua na bogi me qai ia na kanavata ni Lako Sivia. Ena qai soli yani na Luve ni tamata me lauvako ki na kauveilatai. Era sa qai soqoni vata ko ira na bete levu, kei ira na vunivola, kei ira na nodra qase na tamata, e na vale ni bete levu ko Kaiafa na yacana. A ra sa bose me ra lawakitaki Jisu, me ra taura ka vakamatea. A ra sa kaya, Me kakua ni ia tiko na kanavata, de ra ue kina na tamata. Ia ni sa tiko ko Jisu mai Pecani, e na vale i Saimoni na vukavuka, sa lako mai vei koya e dua na yalewa sa taura e dua na tavaya alapasita waiwai talei sara, a sa livia ki na uluna, ni sa tiko ko koya me kana. Ia ni sa raica ko ira na nona tisaipeli era sa cudru sara, ka kaya, Sa biu wale ga oqori e na vuku ni cava? Sa rawa me volitaki na waiwai oqo, me levu kina na ilavo, ka me soli vei ira na dravudravua. Ia ni sa kila ko Jisu, sa kaya vei ira, Dou sa saga na yalewa e na vuku ni cava? Sa cakava vei au e dua na cakacaka vinaka. Ni sa tiko vakadua kei kemudou ko ira na dravudravua. Ia ko i au, kau na sega ni tiko vakadua kei kemudou. Ni sa livia ko koya na ilumu oqo ki na yagoqu, sa kitaka me noqu ilumu ni bulu. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, e na veiyasana kece ga e vuravura taucoko ena vunautaki kina na itukutuku vinaka oqo, ena bau tukuni tale ga kina na ka sa kitaka na yalewa oqo me kena idivi. Sa qai dua vei ira na lewe 12, sa vakatokai ko Jutasa Isikarioti, sa lako vei ira na bete levu, ka kaya, A cava dou sa via solia vei au, kevaka kau na soli koya yani vei kemudou? A ra sa vakarautaka vua e 30 na tiki ni siliva. Ia mai na siga ko ya sa vakaraica ko koya na gauna e rawarawa me soli koya kina. Ia e na imatai ni siga ni kana madrai sa sega ni vakaleveni, sa lako mai vei Jisu ko ira na tisaipeli, ka kaya vua, Evei na tikina ko ni sa vinakata me keitou vakarautaka mo ni kania kina na ka ni Lako Sivia? A sa kaya ko koya, Lako vua na tamata ko ya ki na koro, ka kaya vua, Sa kaya na iVakavuvuli, sa voleka na noqu siga. Ko i au kei ira na noqu tisaipeli, keitou na ia na kanavata ni Lako Sivia e na nomu vale. A ra sa kitaka na tisaipeli me vaka sa vakarota vei ira ko Jisu. A ra sa vakarautaka me ra ia na kanavata ni Lako Sivia. Ia ni sa yakavi mai, sa tiko sobu ko koya kei ira na lewe 12. Ia ni ra sa kana tiko, sa kaya ko koya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ni na soli au yani e dua vei kemudou. Era sa qai rarawa vakalevu. A ra sa vakatekivu yadua me kaya vua, Noqu Turaga, ko i au beka? A sa vosa ko koya ka kaya, Ko koya keirau sa tokoca vata kaya na ligana e na bilo, sa i koya ena soli au yani. Sa lako na Luve ni tamata, me vaka sa volai e na vukuna. Ia sa ca vua na tamata ko ya sa solia yani na Luve ni tamata. Ke sa sega ni sucu mai na tamata ko ya, ke sa vinaka vua. Sa qai vosa ko Jutasa, o koya sa solia yani, ka kaya, Vakavuvuli, ko i au beka? Sa kaya vua ko koya, O sa kaya dina mai. Ia ni ra sa kana tiko, sa taura na madrai ko Jisu. Ia ni sa lotutaka oti, sa dovia ka solia vei ira na tisaipeli, ka kaya, Taura, kania, oqo na yagoqu. Sa qai taura na bilo ko koya. Ia ni sa vakavinavinaka oti, sa solia vei ira ka kaya, Dou gunu kece kina. Oqo na noqu dra ni veiyalayalati vou sa liviraki e na vukudra e lewe vuqa, me bokoci na ivalavala ca. Ia kau sa kaya vei kemudou, au na sega ni gunuva e muri na vua ni vaini oqo, ka malua me yaco mada na siga kau na gunuva vou kina vei kemudou na matanitu ni Tamaqu. Ia ni ra sa sere oti, era sa lako yani ki na ulunivanua ni Veiolive. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, Dou na tarabe kece ga e na vukuqu e na bogi edaidai, ni sa volai, Au na yavita na ivakatawa ni sipi, ka ra na dui vakasesei na qele ni sipi. Ia ni kau sa tu cake tale mai, au na qai liutaki kemudou ki Kalili. Sa qai vosa ko Pita ka kaya vua, Kevaka ena tarabe ko ira kece ga e na vukumuni, ko i au, kau na sega ni tarabe. Sa kaya vua ko Jisu, Au sa kaya vei iko, e na bogi ga edaidai, ni sa sega ni tagi mada e liu na toa, ko na cakitaki au vakatolu. Sa kaya vua ko Pita, Kevaka edaru na mate vata, au na sega sara ni cakitaki kemuni. Sa vosa vaka tale ga kina ko ira kece ga na tisaipeli. Sa qai lako mai ko Jisu kei ira ki na dua na yasana sa vakatokai ko Kecisemani. A sa kaya vei ira na tisaipeli, Dou tiko ga e ke, meu lako mada ki kea meu masu. A sa kauti Pita ko koya kei rau na luve i Sepete. A sa vakatekivu me rarawa na lomana ka yaluma sara. Sa qai kaya vei iratou ko koya, Sa rarawa vakalevu na yaloqu, me vaka kau na mate. Dou tiko ga e ke, me datou vakatawa. A sa lako vakalailai vaka ki liu ko koya, a sa cuva sobu vakatoboicu, a sa masu ka kaya, I Tamaqu, kevaka e rawarawa, me lako tani mada vei au na bilo oqo. Ia me kakua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na nomu lewa. A sa qai lako mai vei iratou na tisaipeli, a sa kunei iratou ni ratou sa moce. A sa kaya vei Pita, Oi, dou sa sega ni rawata me datou vakatawa vata ka dua bau ga na aua ne? Dou vakatawa ka masu, me kakua ni rawai kemudou na vere. E dina ga sa gu na yalo, ia na yago sa malumalumu. Sa lako vakarua ko koya ka masu ka kaya, I Tamaqu, kevaka e sega ni rawa me takali tani vei au na bilo oqo, ka meu gunuva ga, me yaco ga na nomuni lewa. Sa qai lako mai ko koya, a sa kunei iratou ni ratou sa moce tale, ni sa bibi na matadratou. A sa laivi iratou ko koya, a sa baci lako tale yani, ka masu vakatolu, a sa cavuta tale na vosa koya. Sa qai lako mai vei iratou na nona tisaipeli, ka kaya vei iratou, Dou moce ga, ka dou vakacegu. Raica, sa voleka na gauna, a sa soli yani na Luve ni tamata ki na ligana na tamata ca. Tu cake, me datou lako. Raica, sa voleka mai ko koya sa soli au. Ia ni sa vosa tiko ko koya, raica, sa lako mai ko Jutasa, e dua vei ira na le 12, kei ira vata kaya e lewe vuqa sara, era sa vakaseleiwau ka vakaiwau mai vei ira na bete levu kei ira na nodra qase na tamata. Ia ko koya sa soli koya yani, sa tukuna oti vei ira e dua na ivakatakilakila, ka kaya, O koya kau na reguca, sa i koya, taura matua. Sa qai lako sara mai vei Jisu ka kaya, Sa loloma, vakavuvuli. A sa reguca. Sa kaya vua ko Jisu, Noqu itau, ko sa lako mai e na vuku ni cava? Era sa qai lako mai ka tauri Jisu matua. Ka raica, e dua vei ira sa tiko vata kei Jisu, sa ucuna na nona iseleiwau, a sa yavita na nona tamata na bete levu, a sa taya laivi na daligana. Sa qai kaya vua ko Jisu, Daramaka tale na nomu iseleiwau ki na kena taga. Ni ra na mate na iseleiwau ko ira kece era taura na iseleiwau. Ko sa nanuma beka e sega ni rawarawa vei au me masuti Tamaqu, ka na solia sara mai vei au ko koya na agilosi e 12 na ivavakoso ka mani vakacaca? E na qai vakayacori vakaevei na iVola Tabu sa tukuna na kena yaco me vakaoqo? E na tiki ni bogi koya sa kaya ko Jisu vei ira na lewe vuqa, Dou sa lakova li e dua na daubutako, ni dou sa vakaseleiwau ka vakaiwau mo dou tauri au? Au a dau tiko sobu vata kei kemudou e na veisiga, ka vakatavuvuli e na valenisoro, ia dou a sega ni tauri au. Ia sa caka kece ga na ka oqo me vakayacori kina na nodra ivola na parofita. Sa qai biuti koya ko ira kece ga na tisaipeli ka dro. Ia ko ira sa tauri Jisu era sa kauta yani vei Kaiafa na bete levu, ki na yasana era sa soqoni vata kina na vunivola kei na qase. A sa muri koya vakayawa ko Pita ki na vale ni bete levu, a sa curu kina, ka sa tiko sobu vata kei ira na ovisa, me raica mada na kena iotioti. Ia ko ira na bete levu kei ira kece ga na mataveilewai era vakasaqara eso me ra mai beitaki Jisu vakailasu, me mate kina ko koya. Ka mani sega ni kunea, ia sa lewe vuqa era beitaka vakailasu era lako mai. Ka oti sa qai lako mai e lewe rua, rau sa kaya, Ko koya oqo sa kaya, Au sa rawata meu basuka na valenisoro ni Kalou, ka tara tale e na bogi e tolu. Sa qai tu cake na bete levu ka kaya vua, Sa sega na ka ko kaya mai, ne? A cava oqo erau sa beitaki iko kina ko irau oqo? A sa galu ga ko Jisu. A sa qai vosa na bete levu, ka kaya vua, Au vakaroti iko matua e na mata ni Kalou bula, mo tukuna mai vei keitou se ko iko na Karisito, na Luve ni Kalou, se segai. Sa kaya vua ko Jisu, O sa kaya dina mai. Ia ka'u sa kaya tale ga vei kemudou, e na gauna mai muri dou na raica na Luve ni tamata ni sa tiko e na liga imatau i koya sa kaukauwa, ni sa lako tale ga mai e na veio ni lomalagi. Sa qai dresulaka na nona isulu na bete levu, ka kaya, Sa qai vosa vakacacataka na Kalou ko koya. Sa yaga vakacava me so tale na ivakadinadina? Raica, dou sa rogoca ga na nona vosa vakacacataka na Kalou. A cava dou lewa? A ra sa vosa ka kaya, E dodonu ga me mate. Era sa qai kasivita na matana, ka vaculaka, a sa sabica ko ira e so, ka kaya, Tukuna vei keitou, ko iko na Karisito, se ko cei sa sabici iko? A sa tiko e tautuba ko Pita e na rara ni vale. A sa dua na vada sa lako vua, ka kaya, Ko iko tale ga ka tiko vata kei Jisu na kai Kalili. A sa cakitaka ko koya e na matadra kece ga, ka kaya, Au sa sega ni kila na ka ko sa kaya. Ni sa qai lako ko koya vaka ki na katuba. Sa dua tale sa raica, a sa kaya vei ira sa tiko kina, O koya tale ga oqo, rau a tiko vata kei Jisu na kai Nasareci. A sa cakitaka tale ko koya, bubului kina, ka vaka, Au sa sega ni kila na tamata koya. Sa dede vakalailai ga ka sa lako mai ko ira era a tu kina, a ra sa kaya vei Pita, Sa dina ga sa dua vei ira ko iko, ni sa tukuni iko na nomu vosa. Sa qai vakatekivu ko koya me ruru ka bubului, ka vaka, Au sa sega ni kila na tamata koya. Sa qai tagi sara na toa. Sa qai nanuma na vosa i Jisu ko Pita, ni sa kaya vua, E na sega mada ni tagi e liu na toa, ko na cakitaki au vakatolu. A sa curu ki tautuba, ka tagi vakalevu sara. Wase 27. Ni sa mataka, era sa bosei Jisu ko ira kece ga na bete levu, kei ira na nodra qase na tamata, me ra vakamatea. Ia ni ra sa vesuka, era sa kauta yani, ka solia vei Ponitio Pailato na kovana. Ia ko Jutasa, ko koya ka solia yani, ni sa raica sa lewai ko koya me mate, sa qai veivutuni, a sa vakasuka na tiki ni siliva e 30 vei ira na bete levu kei ira na qase, ka kaya, Au sa cala, ni ka'u a soli koya sa sega ni cala me mate. A ra sa kaya, Sa bale vakacava vei keitou? Sa baleti iko ga. A sa biuta ko koya na veitiki ni siliva e na vale ni soro, ka curu yani, ka laki kukunataki koya. A ra sa kauta na veitiki ni siliva ko ira na bete levu, ka kaya, Sa sega ni tara me biu ki na kato ni kamunaga ni vale ni soro, ni sa isau ni mate. A ra sa qai bosea, ka volia kina na tiki ni vanua ni dautuli kuro, me ra bulu kina na vulagi. O koya oqo sa vakatokai kina na tiki ni vanua koya, na tiki ni vanua ni dra, ka yacova na siga oqo. Sa qai vakayacori na ka sa tukuna ko Jeremaia na parofita, ka kaya, Era sa kauta na tiki ni siliva e 30, a ivola kei koya sa volitaki, ko koya era sa volia ko ira e so na luve i Isireli. A ra sa solia me ivoli ni tiki ni vanua ni dautuli kuro, me vaka sa vosa vei au na Turaga. A sa tu ko Jisu e na mata ni kovana, a sa tarogi koya na kovana, ka kaya, O sa nodra tui na kai Jutia se segai? A sa kaya vua ko Jisu, O sa kaya dina mai. Ia ni ra sa beitaka ko ira na bete levu kei ira na qase, sa sega ni vosa ko koya. Sa qai kaya vua ko Pailato, O sa sega beka ni rogoca na kena levu ni ka era sa beitaki iko kina? A sa sega tale ni sauma ko koya e dua na nona vosa, a sa kurabui vakalevu kina na kovana. A sa dau nona ivalavala na kovana e na kana vata ni lako sivia koya, me sereka vei ira na lewe vuqa e dua na tamata vesu, ko koya era sa digitaka. A sa tiko vei ira e dua sa vesu tu, e rogo sara, sa vakatokai ko Parapa. O koya ni ra sa soqoni vata mai, sa kaya kina vei ira ko Pailato, Ko cei dou sa vinakata meu sereka vei kemudou, ko Parapa se ko Jisu, ko koya sa vakatokai na Karisito? Ni sa kila ko koya era a soli koya yani ni ra sa vuvutaka. Ia ni sa tiko sobu ko koya e na itikotiko ni veilewai, sa talatala vua ko koya na watina, ka kaya, Me kakua e dua na ka ko cakava vua na tamata dodonu koya, ni ka'u sa rarawa vakalevu edaidai, ni ka'u sa tadrai koya. A sa vakadreta vei ira na lewe vuqa ko ira na bete levu kei ira na qase, me ra kerei Parapa, ka me mate ko Jisu. Sa qai vosa na kovana, ka kaya vei ira, Ko cei vei rau na lewe rua dou sa vinakata me'u sereka vei kemudou? Era sa kaya, Ko Parapa. Sa kaya vei ira ko Pailato, A cava me'u qai kitaka vei Jisu, ko koya sa vakatokai na Karisito? Era sa kaya kece ga vua, Me lauvako ga ki na kauveilatai. Sa qai kaya na kovana, A cava na ka ca sa cakava ko koya? A ra sa qai qoqolou vakalevu cake, ka kaya, Me lauvako ga ki na kauveilatai. Ni sa raica ko Pailato sa sega ni yaco na nona vosa, ka sa ue mai ko ira na tamata, sa qai kauta e dua na wai, a sa vuluvulu e matadra na lewe vuqa, ka kaya, Oi au, ka'u na sega ni tarogi e na vuku ni mate ni tamata dodonu oqo, sa baleti kemudou ga. A ra sa qai vosa kece na tamata, ka kaya, Me baleti keimami kei ira tale ga na luveimami na nona mate. Sa qai sereki Parapa vei ira ko koya. Ia ni sa vakanakuitataki Jisu mada, sa qai solia yani me vakoti ki na kauveilatai. Ia ko ira na sotia ni kovana era sa kauti Jisu ki na vale ni turaga, ka vakasoqoni ira vata kina na matasotia taucoko. A ra sa luvata na nona isulu, ka vakasuluma e na dua na isulu damudamu. Ka ra sa qai talia e dua na isala e na wa votovotoa era sa vakaisalataki koya kina, ka tura e na ligana imatau e dua na gasau. A ra sa tekiduru e matana, a ra sa vakaliailiai koya, ka kaya, Sa loloma na nodra tui na kai Jutia. A ra sa qai kasivita, ka kauta na gasau, ka waroca na uluna. Ia ni ra sa vakalialia oti, era sa luvata vua na isulu, ka vakasuluma e na nona isulu dina, ka kauta yani me ra vakota ki na kauveilatai. Ia ni ra sa lako yani, era sa kunea e dua na kai Kirini, ko Saimoni na yacana, ko koya era sa vakasaurarataka me colata na nona kauveilatai. Ia ni sa yaco ki na yasana sa vakatokai ko Kolikaca, na kena ibalebale na yasana ni qavokavoka, era sa solia vua na wai wiwi sa veiwaki vata kei na ka gaga me gunuva. Ia ni sa tovolea ko koya, sa bese ni gunuva. Era sa qai vakota ki na kauveilatai, a ra sa vota na nona isulu e na vakawiri madigi, me vakayacori kina na ka sa vosataka na parofita. Era sa vota vei ira na noqu isulu, ia na noqu itutuvi era sa ia kina na vakawiri madigi. A ra sa tiko sobu ka vakatawai koya mai kea. A ra sa vakota e cake me donuya na uluna na ivola ni ka sa beitaki vua, Oqo ko Jisu, na nodra tui na kai Jutia. Sa qai lauvako vata kaya ki na kauveilatai e lewe rua na daubutako, e dua e na ligana imatau, ka dua e na ligana imawi. Ia ko ira sa lako voli, era sa vosa vakacacataki koya ni ra sa kurea na uludra, ka kaya, O iko sa basuka na vale ni soro, ka tara e na bogi e tolu, vakabulai iko mada. Kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo kevu sobu mai na kauveilatai. Sa vaka tale ga kina ko ira na bete levu, kei ira na vunivola, kei ira na qase, era sa vakalialia ka kaya, O koya sa dau vakabulai ira na tani, sa sega ni vakabulai koya rawa. Sa nodra tui na Isireli ko koya. Me kevu sobu edaidai mai na kauveilatai, keimami na qai vakabauti koya. Sa dau vakararavi ko koya vua na Kalou, me vakabulai koya edaidai ko koya, kevaka e vinakati koya, ni sa kaya, Oi au na Luve ni Kalou. Oi rau tale ga na daubutako, eratou a vakoti vata kaya ki na kauveilatai. Erau sa vakalialiai koya vaka kina. Sa qai butobuto na vanua taucoko, sa vakatekivu mai na ika6 ni aua ka yacova na ika9 ni aua. Ia ena ika9 ni aua, sa kaci ko Jisu ena domo levu, ka kaya, Ilai, Ilai, lama sapakicanai? Na kena ibalebale, Noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Ia ka so vei ira sa tu voleka, ni ra sa rogoca, era sa kaya, Na tamata oqo sa kacivi Ilaija. A sa cici sara e dua vei ira, a sa taura e dua na vutovuto, ka toni sua ena wai wiwi, ka vivia ki na dua na gasau, a sa vagunuvi koya. A sa kaya ko ira sa vo, Laiva mada, me da raica se na lako mai ko Ilaija me vakabulai koya se segai. Ia ko Jisu ni sa kaci tale ena domo levu, sa qai laiva na yalona. Ka raica, sa sei rua na ilati ni vale ni soro mai na tikina e cake ka kauta ki ra. A sa tavuki na vanua, a sa kavidarua na veivatu lelevu. A sa dolavi na veibulubulu. Sa vuqa tale ga na yalodra na yalododonu ka moce, sa tu cake tale mai. Ia ni sa tu cake tale mai na mate ko koya, era sa lako mai na veibulubulu, ka lako ki na koro tabu, ka sa rairai vei ira na lewe vuqa. Ia na turaga ni valu kei ira sa tiko vata kaya me vakatawai Jisu, ni ra sa raica na tavuki ni vanua kei na veika sa yaco, era sa rere vakalevu, ka kaya, E dina ga sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Era sa lewe vuqa tale ga na yalewa era sa vakaraica vakayawa ko ira era a muri Jisu mai Kalili, ni ra sa dau qaravi koya. E dua vei ira ko Meri na yalewa ni Makitala, kei Meri na tina i Jemesa kei Josese, kei na tinadrau na luve i Sepete. Ia ni sa yakavi, sa lako mai e dua na tamata vutuniyau, na kai Arimacea, na yacana ko Josefa, ko koya tale ga sa tisaipeli i Jisu. Sa lako vei Pailato ko koya ka kerea na yago i Jisu. Sa qai kaya ko Pailato me soli na yagona. A sa kauta na yagona ko Josefa ka solega ena dua na isole lineni sa savasava. A sa vakotora ena nona ibulubulu vou, ka taya ko koya ena vatu. A sa vaqiqica e dua na vatu levu ki na katuba ni bulubulu, ka lako tale yani. A sa tiko mai kina ko Meri na yalewa ni Makitala, kei na Meri kadua, erau sa tiko sobu ka donuya na ibulubulu. Ia ena mataka, ena siga sa tarava, na siga vakarau, era sa soqoni vata vei Pailato ko ira na bete levu kei ira na Farisi. A ra sa kaya, Kemuni na turaga, keitou nanuma ni sa kaya na dauveivakacalai ko ya, ni sa bula tiko. Me oti mada e tolu na bogi, kau na qai tu cake tale mai. O koya mo ni qai lewa, me sogo vakaukauwa na ibulubulu me oti mada na ikatolu ni bogi. De ra lako mai na nona tisaipeli, ka butakoca, ka qai kaya vei ira na tamata, Sa tu cake tale mai na mate ko koya. Ena qai levu cake kina na veivakacalai e muri, ka ca vakalailai ko ya e liu. Sa qai kaya vei ira ko Pailato, Sa tu ga vei kemudou na ivakatawa eso, dou lako, dou vakadeitaka me vaka dou sa rawata. Era sa qai lako, a ra sa sogota vakaukauwa na ibulubulu, ka ra sa dregata na vatu, ka lesia eso na sotia me vakatawa. Wase 28. Ia ni sa oti na siga ni vakacecegu, a sa kida na imatai ni siga ni wiki, sa qai lako mai ko Meri na yalewa ni Makitala, kei Meri kadua, me rau raica na ibulubulu. Ka raica, sa tavuki oti vakalevu na vanua, ni sa dua na agilosi ni Turaga sa lako sobu mai lomalagi, a sa lako mai ka vaqiqica tani na vatu, a sa tiko e delana. A sa vaka na liva na matana, a sa vulavula na nona isulu me vaka na uca vulavula. A ra sa sautaninini na sotia era sa vakatawa ni ra sa rerevaka, a ra sa yaco me vakataki ira sa mate. A sa qai vosa na agilose, ka kaya vei rau na yalewa, Drau kakua ni rere, ni kau sa kila drau sa vakasaqarai Jisu, ko koya ka lauvako ki na kauveilatai. Sa sega eke ko koya, sa tu cake tale, me vaka na nona vosa. Drau lako mai, mo drau raica na yasana ka koto kina na Turaga. Ia drau lako kusarawa, ka tukuna vei ira na nona tisaipeli ni sa tu cake tale mai na mate ko koya. Ka kila, sa liutaki kemudou ki Kalili, dou na raici koya kina. Kila, au sa tukuna vei kemudou. A rau sa lako kusarawa mai na ibulubulu, ni rau sa rere ka reki vakalevu. A rau sa cici me tukuna vei ira na nona tisaipeli. Ka raica, sa tavaki rau ko Jisu ka kaya, Sa loloma. A rau sa qai toro vua ka taura na yavana, ka vakarokoroko vua. Sa qai kaya vei rau ko Jisu, Drau kakua ni rere. Drau laki tukuna ga vei ira na wekaqu me ra lako ki Kalili, ia era na raici au mai kea. Ia ni rau sa lako yani, raica, e so vei ira na vakatawa era sa lako ki na koro, a ra sa tukuna ki vei ira na bete levu na ka kece sa qai yaco. Ia ni ra sa soqoni vata kei ira na qase, ka sa bosea, era sa qai solia vakalevu na ilavo vei ira na sotia, ka kaya, Dou vaka, sa lako mai ena bogi ko ira na nona tisaipeli, ka butakoca na yagona ni keimami a moce tu. Ia kevaka ena rogoca na kovana, keitou na vakalomavinakataki koya, ka vakarurugi kemudou. A ra sa taura na ilavo, a ra sa kitaka me vaka era sa vakatavulici kina. A sa dau tukuni tiko ga na vosa oqo vei ira na kai Jutia, ka yacova na siga edaidai. A sa lako ki Kalili ko ira na tisaipeli, na lewe 11, ki na ulunivanua ka tukuna vei ira ko Jisu. Ia ni ra sa raici koya, era sa vakarokoroko vua. Ia sa sega ni vakadinata ko ira eso. A sa lako mai ko Jisu ka vosa vei ira ka kaya, Sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. O koya mo dou qai lako, ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira e na yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ka'u a vosa kina vei kemudou. Ka mo dou kila, au sa tiko vata kei kemudou e na veisiga kece ga, ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Emeni.